väga meeldiv moll jälle vaatab vastu meile. Et see on nagu, ma ei oska öelda, väikene see sipelgas ookeani ääres, püüab kirjeldada seda ookeanit. Samamoodi on elu ja armastusega, et armastusel on ka nagu lõputult palju aspekte, alohaga aqua, eks ju, nagu ütlevad siis seal Hawaii vennad, et Jumal on armastus. No siis me kasutame siis sõna ees tingimusteta armastus ja magusa püüdmatu teenimine. Armastus on selline hinge ja kogu maailma olemus, liim, mis hoiab koos, mis lubab vahetada tundeid ja emotsioone ja tekitada siis seikluse, sellise komöödia ja draama nagu samal ajal. Ja siis no selles mõttes ta on hea valuuta, et see aspekt, et just tuli nagu mõttesse kuskilt kõrgelt või sügavalt. Et see on sinu valikuvabadus, mis sa teed selle armastusega, see on sinu valuuta, sinu pank, sinu tundemaailma pank. Seal on muidugi palju igast tubasid, seal kibestumise tuba ja pettumuse ja laiskuse ja iha ja viha ja kadeduse ja igast sellised varjundid on siin materiaalses maailmas. Ja siis kuidas jõuda iseendani sellesse loomulikku seisundisse, anandasse öeldakse, et me oleme ikkagi sellised. Sellepärast me olemegi õnnetud, et me otsime vales kohast, et tunda seda külluse valuutat, armastuse valuutat, et mul on valikuvabadus armastada kõiki ja kõike. Et võib-olla see armastus avaldub võib-olla kaugelt, eks ju, et ma ei saa nagu otseselt, ma saan alati armastus on nii, et keegi tuleb küsib anna raha või võib-olla kuskil elada ja siis sa nagu ei vea seda välja, et sul ei ole raha või sa annad viimase raha ära, eks sul ei ole nii palju usku, et viimase raha annad ära, siis aga Jumal sind ka hätta ei jäta, aga noh, kuna sul ei ole nii tugev pühak ei ole veel, siis ei ole mõtet kunstlikult seda teha või umbes, et teed ukse lahti, et tulge kõik vaesed ja õnnetud ööbima siia, vahet ei ole, kas seda alkohoolikud, asotsiaalid ja mis iganes, et noh, seda liigutust ka ei tee. Aga sul on valikuvabadus, noh, saada aru vastata ajale kohal tingimustele, palju sa välja vead Jumala armust, eks ju, annab sulle arukust. Aga see ei muuda seda sisemist, just seda valikuvabadust ja seda valuutat siis jagada, mis nagunii sinule ei kuulu. Et sellest sõltub sinu entusiasm, eluentusiasm, elujõud, elurõõm. See, et sa neid välistele kihtidele ei osuta nii suurt tähelepanu. Sa saad aru, need on väliskihid. Võib-olla sa ei suuda neid väliskihte eraldada või neid vältida, eks ju, kui inimestel on igast, keegi on närviline, keegi on sinu suhtes negatiivne. No tema väliskihi, tema armastuse puuduse avaldus lihtsalt läbi seal sellise kriitika või vihastumise või. Et sa teoorias saad sellest kõigest aru ja siis jõudmine iseendani ja iseenda teadustamine ongi, et sa jõuad sinna valuuta panka, kus on armastus ja sul on no siis vaatad, et sa ei oska või sa ei taha või oled unustanud armastada kõike kogu aeg. Et see on sinu olemuse energia, sinu loomulik seisund, sinu spontaansus. Ja siis, kui seda ei ole, et sa kõike elu armastad. Iseennast, Jumalat, emakest loodust, kõik elusolendid erinevates kehades. Vahet ei ole, kas on hetkel puukehas, putuka kehas, närvihaava naabri kehas, vahet ei ole. See, et sa ei jaga armastust kõigile võrdselt ja sa ei tunne kõige suhtes armastust ja vaimustust, see on lihtsalt meie haigus, sinu ja minu haigus. Seda peab niimoodi võtma nagu. Sest see ei ole mingi religioon või meetod, ta on meetod ka, ta võib olla religioon ka, koolkond, kus viib sinna. Aga see on meie loomulik olemus. Aga mis point on nagu ma ei oska öelda mingil vanillil, eks, et see on vanill, aga vanilli maitset ei ole. Aga see on vanill, samamoodi, et sina oled armastus. Sinu ainuke eksisteerimise seisund, kui see on spontaanne, loomulik, algne, on armastada kõike ja tunda, et sa oled armastatud. Ja nii kui seal 100% ette ei löö,
nii kaua me oleme nagu palatis, võib-olla me ei saa aru, et me oleme palatis, haiglapalatis või hullumaja palatis või karmavanglas. See on nagu teine küsimus. Aga tuleb nagu võtta tugev vundament selles suhtes, tugev seisukohta juures. Et see on mu enda energiablokk, elurõõmu blokk, kui ma kedagi armastan rohkem ja vähem sisemiselt, aga vastavalt ajalugu kohale tingimustele välimuselt, tähendab väljaspoolt käitun, eks ju.